Jumpa lagi sama saya Ziva 15 tak dan Vespa. Salam tereng teng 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 teng. Oke, kali ini aku berada di atas Satria Lumba-Lumba dari Mas Gilar dari Yogyakarta. Ceritanya itu ini motornya itu udah dibenerin kemana-mana tapi nggak bener-bener. Udah dibenerin kemana nggak bener-bener. Wah, aku bagian nyewoi meneh. Tapi sudah biasa. Ini katanya itu kalau udah mati mesinnya dimatiin itu nggak bisa hidup lagi. Terus ini jujur aja, ini baru tak servis aja, tak bredeli, tak terondoli, mau tahu aja kabel-kabelnya kayak gimana, terus kurangnya gimana. Loh merah, ya aku tak melusik. Belum tak tune up ini, tadi udah jalan 105. Belum tak tune up ya, jadi belum tak porting-porting. Belum tak porting-porting aja ini kok nganu toh. Perasaanku kok ini kok motornya kok berat banget ya. Dia ngerem ke bawah itu. Gigi berapa ini ya? 5, 6, 7, 6. Ini 5, 6. Oh ya ini 6. Ini 5, ini 4. Net. 5 tak reset. Reset speed. Ini 6. Cuma mau tahu aja kendalanya itu apa, soalnya katanya cuma nggak bisa nyala, terus dia ada kalau jalan dia putus-putus gitu loh. Aku cuma mau tahu, ngecek-ngecek. Ada gitunya ini. Dari tadi yang tak rasain cuma itu aja sih. Net, ada batuknya. Ini gigi 5. Oh, ini lama banget ini naiknya motornya. 5. $113. Ini knalpotnya anu ya, pakai AHRS. AHRS itu ya knalpot racing. Aduh, aku lupa beli bensin. Bari aku kentekan bensin nih kayak ini. Ini gigi 3, digas. Matinya itu pas nganu, cuma pas aduh. Jelasinnya gimana ya? Susah ini. Kalau dimulai dari RPM bawah itu digas ada matinya. Nah nih. Oh ini enggak. Motornya ini bisa kenceng tapi cuma jalannya berat aja. Ya udah, besok tak tune up-nya. Ini sekarang cuma mau nyobain aja kendalanya apa itu kan. Ngapanya gitu kok bisa putus-putus kayak gitu. Oh ya, kalau sekarang ini nggak putus-putus, cuma putus aja listriknya. Nih, gigi berapa nih? RPM-nya tinggi tapi nggak kenceng. Ya, nggak masalah. Ya, kalau udah kenceng ya nggak bakal sampai di Haji Fast ya. Oke, jadi untuk video pembukaannya, ternyata ada Vespa di depanku. Video pembukaannya tune up Satria 2 tak ini. Astagfirullahaladzim. Kenapa itu tak kayak nabrak? Video pembukaan tune up Satria Hiu dari Yogyakarta gitu aja. Besok-besok tak bongkarnya. Terus kalau udah nanti tak setting-setting. Kalau udah nanti tak videoin lagi. Untuk standarnya 113,
targetnya 125 dengan modal porting saja. Target ya. Ya siapa tahu beruntung, kan Aji Faso cuma orang bejo aja toh. Iya toh, iya nggak apa-apa, orang bejo tuh ngalahin orang-orang macam-macam. Jadi nggak masuk manifolnya itu udah karet manifolnya tak porting. Jadi karet manifold itu dia kan kecil, tak besarin pakai portingan, jadi karburatornya bisa masuk bledeng gitu, udah masuk. Terus untuk selang oli samping, hawa semuanya komplit terpasang, cuma filternya nggak tak pasang ini ya. Ini walaupun tak trondoli, ini sebenarnya aku cuma mau ngetes motornya tuh bisa. Mas tak pakai stiker ya mas. Pakai stiker aku jenengan mlebu video. Wah, ada CBCB 113 ya gak bisa ngejar aku. Aku tak alon-alon wae wis. Ra melu-melu wis aku wis. Bos. Oke, aku tak ngikutin mas-mas kenceng. Wah, edian sebelumnya akeh tenan. Banter-banter kabeh sisan. Kayaknya aku sampai kehabisan bensin nanti ini. Soalnya cuma tak isi setengah liter tadi muter-muter. CB-nya masnya kalem-kalem, nggak mau ngebut-ngebut. Ya udah, aku tak balik aja pulang. Gigi 2, gigi 3, gigi 4. Lima, 6.